4, 3, 2, 1. Dans cette deuxième chicane, il y a pour United Autosport de la première chicane de hier qui a pu repartir, et on peut revenir sur WRC. Arnold Robin et par conséquent se contentera d'un excellent 3,50-449 pour avoir c'était la première séance de libre, donc toujours pas encore la grille de départ tant pour la course 1 que pour la course 2, mais c'est vrai que là ça est un petit peu surprenant. On aurait pensé que peut-être on a pu améliorer. Tout le monde, rappelons-le, la deuxième séance d'essai libre, ce sera de 20h30 à 21h30.